aby to tu nevyzeralo jak na nejakej jaskyni, tak som si tu dal namalovať zo pár obrazov, nech to tu vyzerá k svetu. Inak tu je moja bývalá, aspoň voľa, čo mi po nej ostalo. My sme s Vladom vonku, tak všetky baby sa za ním otáčajú. Je taký veľmi prirodzený typ. Častokrát ľudia ho boja, že vyzerá jak z telenovely. Nespávam sám, spávam tam s mojim muftom. Vlastne je to kráva. Pak bych to korunoval tou zbírkou těch bejvalých, aby bylo prostě na co vzpomně. Říkáš si, ještě, že jsem tohle nechal bejčet, že to by po letech nevypadalo dobře. To jako... To je dobrý. Majko, co pak tebe odradilo? No, celkom presne to isté. Neviem, či by sa tebe páčilo, keby prídeš ku mne domov a ja tu mám obrazy po mojich bývalých a podobne. Takže, ako jednáka... Ale tak zase ako na poměření, jestli... To je tak, že by sa to dalo poměřovať. Zavesiť si to na stenu? Co? Doma? Ano, ano. No neviem, na mňa to nepôsobilo dobre. Kiki, to bych do tebe neřekl, že zrovna Vlado by sa ti nelíbil. Ahoj, hele, ja už som toho fakt přitáhla domů hodně. Jo, naši zvládli hokejky, kopačky zvládli, i toho křečka by zvládli, ale že bych přivedla Frankensteina s vagínou, s obrazem na zdi, to už, promiň, fakt se omlouvám, nešlo to.